السلام عليكم جماعه، جيسبر راكم غايه جماعه اليوتيوب. اليوم رانا في المقر تاعنا في الجي قبه بن عمر pour vous expliquer exactement comment faire la procédure تاع entrée express بطريقه مستقله عن اي اجونس في الجزائر ولا في اي بلد ممكن. يعني كي غادي تفرج هاد لا فيديو غادي كي تكمل هاد لا فيديو تكون تعرف اكزاكتومون كيفاش داير بروغرام اونتي اكسبريس، شنو هما لي زيتاب تاوعه، وغادي كي تكتب كلمه منها طابيها في الانترنت يعطيك الرابور تاع اي ار سي سي ولا تاع كندا بوان سي اللي يفهمك اكزاكتومون دو كوا يساجي. سما انا شغل غادي نعطيكم لي زيتاب تاك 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 تاك، من بعد انت دير كاع لي زيتاب اللي تعرفهم، اللي ما تعرفهاش طابيها في الانترنت يفهموك اكزاكتومون شايله وتولي تفهمها وحدك. دونك عبالي بلي تبان شويه متناقض كيفاش راه في المقر تاع الجي اللي هو يخدم ايميغراسيون وفيديو باش يفهمني كيفاش ديرها وحدي، تو سامبلومون باسكو حنا اون فيز با تو لي جون. الهدف تاعنا ماشي كاع الناس يجيو يديروا عندنا ايميغراسيون، الهدف تاعنا اللي ما عندهاش الوقت يجي يدير عندنا ايميغراسيون، اللي ماش باغي يغلط يجي يدير عندنا ايميغراسيون، اللي il veut ان سيرفيس يبغي باغي الناس يخدموا في بلاصته يجي يدير عندنا ايميغراسيون. لو ريست الناس اللي ما عندهمش لي موان، الناس اللي يبغوا يديروا صوالحهم وحدهم، سبحان الله كاين اللي يبغي يدير صوالحه وحده. On est là pour vous Tanik et on a toujours été là pour vous. Je fais des vidéos depuis 2013. C'était gratuit حتى 2024. 2024 vous avez deux choix, choix تاع باطل وشوا تاع بالدراهم. اليوم جينا نهضروا على الباطل. اونتري اكسبريس باش تبداو صاي. جو في تو فوز اكرير اي كلمه ما فهمتهاش ولا طبيها يعطوك الرابور تاعها. فهمت؟ الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لنا ابوني pour avoir toutes les informations sur Immigration Canada. يلا نبداو. اول ايطاب هي لانسكريبسيون. لانسكريبسيون j'espère que راه بالكم غايه كتبوا. Normalement, ça se voit super bien. L'inscription, il y a l'étape 1. Donc, il faut faire la déclaration d'intérêt. Ça y est? Déclaration d'intérêt. هذه هي أول étape. Donc, l'inscription, c'est quoi? C'est-à-dire que vous devez être في الباسان تاع Entrée Express. خاصكم تكونوا في اللائحة تاع Entrée Express. باش تكونوا في هذيك اللائحة اللي منها لي بروفانس يدوا، اللي منها يديروا لي بي ان بي، دونك بروفينشال نومينيز بروغرام، اللي منها يديروا لي زيكستراكسيون جينيرال، اللي منها يديروا لي زيكستراكسيون فرانكوفون انغلوفون بيلانغ، منها يدوا الاسماوات، يلقاو لي بروفيل في واحد الباسان. هذاك لو باسان سي اونتري اكسبريس. بور سانسكرير خاص يكون ديجا عندك 3 صوالح، ان فيت زوج صوالح، وكي يكون عندك 3 سي انكور ميو. شنو مالا هادو؟ بروميير شوز خاص يكون عندك le TCF ou le TEF Canada. TEF Canada qui est très intéressant d'ailleurs, éligible les points qui met TCF. Deuxième point, خاص يكون عندك l'équivalence des diplômes تاع l'OS. Troisième point, خاص يكون عندك le IELTS, le test à l'anglais, IELTS General Training. Donc كي يكون عندك هاد les 3 points, c'est bien. C'est pas nécessaire يكون عندك في 3. كاين اللي يحتاج غير الفرنسي، كاين يحتاج غير l'anglais. او سي دو كا بار كا. ما تبقاش تعرف اسكو انت تحتاج غير الفرنسي ولا l'anglais حتى تيفالوي الدوسي تاعك. صاي؟ هذا بروميير بوين. ثانيا مور لانسكريبسيون شي كاين. صاي كاين لانفيتاسيون. ثانيا تجيك لانفيتاسيون. Alors, je ne dis pas du tout que tu as inscrit à ton invitation, mais je dis que هذو هما les étapes. Inscrite, من موراها ما تقدر دير والو ابار تجيك انفيتاسيون. لانفيتاسيون تجي مع لي زيكستراكسيون. سما هما يديسيدو وين تجيك انفيتاسيون. كي يديروا اكستراكسيون تجيك انفيتاسيون. دونك هذا سي لو دوزيام بوين. من مورا هذه كاين لو ديبو فيدرال. شنو هو لو ديبو فيدرال؟ دوك نفهمك. كي تجيك انفيتاسيون غادي يليبيروا لك لاكسبتاسيون تاع لانفيتاسيون. Quand vous allez accepter l'invitation, vous devrez soumettre tout document qu'on vous demande de soumettre sur la plateforme la clé GC. Donc, vous soumettez les documents, vous payez les frais de traitement de la résidence permanente, les FDRP, les frais des droits de la résidence permanente ou les frais de traitement, ou vous allez faire le dépôt fédéral. Le dépôt fédéral. من مورا هذه plusieurs semaines مورا هذه يجيك le ARDF. Le ARDF, accusé de réception du dépôt fédéral. C'est-à-dire que le gouvernement canadien sous IRCC vous dit qu'il a bien reçu votre demande et que le traitement de votre demande commence. Généralement, ridirou had l'aqta, foutou l'étape 4 prime, li la biométrie. Donc vous devrez aller faire dépôt de vos données biométriques, donc à savoir les empreintes, WIN, Fibra Knoun pour les Algériens et directement la quatrième étape ARDF 4 prime, la biométrie. La cinquième étape, généralement, c'est quoi? C'est au choix. C'est soit ADR, soit IVM. J'espère que là, comme tu vois, ADR, c'est Additional Documents Required, c'est-à-dire que le gouvernement canadien vous demande des documents supplémentaires pour compléter votre demande, soit des informations manquantes, soit des vérifications supplémentaires, soit des informations complémentaires.
دونك كوا عطمنا جينيرالمون يدوموندو منكم في هذه ليتاب يدوموندو منكم تعاودوا تعطوهم رولفي بانكير جديد دونك il faut surtout pas retirer l'argent qui دير لا بروف دو فون ما تقلعش دراهم صاي خليهم حتى يعطوك فيزا ادير additional documents required وثانيك الا ما عطاوكش هذه سي اوبسيونيل هذه ماشي بالسيف الا ما عطاوكش هذه يعطوك لي في ام لا يعطوك لي في ام سي اون بون نوفيل l'ADR قادر يجيك من موراها ça veut pas dire que éviter ADR mais la cinquième étape il y a ADR il y a IVM IVM c'est invitation de visite médicale donc on vous invite à aller faire votre visite médicale من موراها شي كاين هذه توجور في لا لين 5 كاين لا في ام donc il y a la visite médicale donc تروح la visite médicale d'ailleurs j'ai de très très bons rapports avec l'OIM qui appartient à l'ONU. Donc si vous partez à l'OIM, demandez, dites que vous venez de ma part, que vous venez de la part de Jawad, يدخلوكم l'OIM تاع l'ONU هذه تاع l'Organisation des Nations Unies جايه في بنعكنو تانيك يدخلوكم سون رونديفو صايب بصح ولا ما تروحوش على الربعه ولا روحوا الزوج وحده 12 11 10 l'OIM qui appartient à l'ONU l'OIM هي l'Organisation internationale de migration donc c'est de très bons partenaires à moi نقول لهم جيت de la part de Jawad يفوتوا لك فيزيت ميديكال بلا رونديفو لا والو صاي هذه حاجه شابه دونك هذه لا سانكيام ايتاب سيزيام ايتاب شايله من مور هذه سي لا ال اس ا ا الا جاتك لا ال اس ا ا عليك دعوه الخير هذه سي لا ليست دي سيرفيس افون اريفي c'est-à-dire que le gouvernement va vous expliquer quels sont les services qui vous ont offert une fois arrivé mais on vous donne cette liste avant votre arrivée pour que vous sachiez exactement quels droits vous avez et bon cette liste ne parle pas des obligations mais c'est plus pour les droits عندك droit دير هذه خصك هذه وين خصك تقرا فرونسي وين خصك تقرا انجلي وين خصك فورماسيون ريمونيري اتسيتيرا يفهموك لا توتال من مور لا ال اس ا ا عندك 7 بوين هذا صاي سي فيني بون كاين اون ايتاب اللي توقع هنا بصح ماشي نتوما ديروها اللي توقع في السانكيام في السيزيام في كاتريام اختاروا كيفاش جينيرالمون توقع في لا سانكيام سيتادير غير دير فيزيت ميديكال تبدا واحد ليتاب سموها لا فيريفيكاسيون دونتيسيدون بصح انت ما دير والو هذا الغوفرنمون كنديان يفيريفي شراه واقع كونتاكتي لا بونك تاعك كونتاكتي الخدمه اللي تخدمها ايتترا دونك يفيريفيو غايه كون جو دي فيريفيكاسيون دونتيسيدون je n'ai pas dit vérification d'antécédents judiciaires j'ai dit vérification d'antécédents يفيريفو toute information اللي فيها اللوش ولا toute information اللي يقدروا يفيريفوها صاي من مور هذه لا سيتيام ايتاب سي لا ديرنيير ايتاب اون الجيري صاي كمل الجزائر يعطوك لو بي بي ار ce qui signifie passport request. Donc, il vous demande votre passeport. Vous devez déposer votre passeport. Et en déposant votre passeport, il tabac le visa d'entrée unique, donc le VEU, le visa d'entrée unique. Ça, il tabac le passeport. Le visa, fait un. Il dure 1 an. Donc, qui a le visa, vous pouvez soit partir le lendemain, ça visa fait de graduate. Et je sais que vous voulez partir le plus vite possible, mais ce n'est pas logique du tout. Parce que ceux qui partent trop vite vont revenir. Je vais vous expliquer pourquoi. Parce que par exemple, un commerçant, خصك تراضي روجيست خصك تخلص لي زامبو اللي باقي خصك تراضي الكازنوس تاعك خصك تخلص الدين اللي عندك مع كازنوس عندك امك باغ اكزومبل عندها بلافون يفويتي خصك تريقلها لها عندك بوك مريض خصك تكمل له لي سوان تاعه عندك لوطو خصك تسقدها تبيعها ولا مسقدها خصك تبيعها ديريكتومون هذوك الدراهم خصك تبلاسيهم ايتترا تشري اورو تشري دولار ما تقدش تروح تمتم دونك سي اون بون شوز اللي يعطوكم عام qui vous oblige pas à rester 1 an تقدر تروح غدوه من داك mais si vous voulez mon conseil روحوا vers les coups de 6 mois 5 mois etc. دونك من مور هذه توصل كندا كاين اون 8 ايتاب في الايروبور توقع لك اللي هي سي او بي ار confirmation of permanent residency. Donc c'est la confirmation de résidence permanente qui n'est pas un document de voyage. C'est un document qui atteste que vous êtes résident permanent à partir du jour où vous mettez les pieds au Canada, à l'aéroport. Ça y est, من موراها vous allez arriver chez vous inchallah et je vous souhaite que du bonheur, j'espère que ça va bien se passer pour vous et je suis content que vous en êtes là si vous regardez cette vidéo, faites l'étape, vous allez recevoir la CPR qui est votre premier et dernier document de voyage en tant que résident canadien. Il y a la carte de résidence permanente, donc Card of Permanent Residency. Félicitations à vous, le jeu est terminé. J'espère que cette vidéo vous a plu. La vidéo fait entrée express de A à Z. Shukran li tfarchou la vidéo. Si vous voulez me remercier, abonne-toi à la chaîne. Ce sera déjà une énorme façon de me remercier. Si vous ne voulez pas vous casser la tête avec ça, نمسح لكم كاع هاد لي زيتاب. هاد لي زيتاب كاع ما كانش يبقاو عندك 3 زيتاب سولمون كي تخدم معانا. صاي هادي كاع الا باغي ديرها وحدك كانت عندك، الا باغي ديرها معانا عندك ايتاب 1 ايتاب 2
ايطاب 3 هذا ما كان اسيستي او كور تجي تقرا عندنا بون كي تانسكري ايتترا وكاع تجي عندنا تقرا هذه ايفور اللي خصك ديره باسكو اون بو با الفير ا فوت بلاس. دوزيامون باسي لي تيست باسي لي